Kan kiban lagèe inoe dah. Hi paih keunan goe. Teuntông ka ipeugah jih, ka cén-cén ia ju. Panen hana cara lagèe nyan. Hai noe, ya, abang nyang di. Nyan. Ini kan, panen kamu ya. Panen kamu nyan sampai paih that bak tajaweueb. Ya, tu meunyo lé ureueng. Kiban keadaan lagèe nyoe. Han tajeuet peugah lagèe na. Alhamdulillah, can teubacut. Kami nyang can bukan bibeu. Han tajeuet peugah lagèe na, ya teuh gohlom tanoh. Keu lheueh buet adak kamoe hana cit. Nyang tukang paih hana meu'oh soe. Nyan gob. Tanyong lé ureueng kiban na. Kiban keadaan lé nyoe, lagèe na. Meunyoe jih peugah susah, itanyoe adak seunang, susah cit. Ya, teukong buet seunang tanyoe keu jih. Peue akai meutangon. Meunyoe meunumpang meutangon akai. Nyang brok tatai geutanyoe meunyoe meunan akai teuh. Pakon han tapeugah lagèe na. Kita tak berani. Hana berani karena akhlak teuh hana gèt. Dan lé awak nyang peugah pih, ijih pih hana gèt niat. Tijak bak geutanyoe rencana inan ilanya geutanyoe. Pakon ilanya geutanyoe, geutanyoe ka lheueh tailanya jih nyang meunungga. Ingat balah. Tapi meunyoe andai kata kita jujur dengan apa yang telah diberikan oleh Allah, Allah lah yang memberikan rasa nyaman kepadamu. Nyoe tanyoe tacimita bacut-bacut tapa, tacimita bacut tapa kan, ngon aman. Meunyoe hana, tetap halu'a, khuliqal insan halu'a. Allah menciptakan manusia dalam keadaan aluh alah, apuh apah, susah hana habéh-habéh. Até hana péng tamita péng po hai. Uroe-uroe malam mita, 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 hana piôh-piôh. Ha, asai kana sabe tapeugah kiban, hancat. Ha. Pajan barô cat, sampai geubeurangkat jan hancat. Soe peugah? Allah nyang peugah, "Hatta zurtumul maqabir." Ibeudôh peumeurintah ijok meusén cetak péng keu geutanyoe kan, nyan pih hana puas. Pakon, göt meusén nyang keureutah. Pajan pah. Hai tem pah. Nyan keuh jeuet lakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeukana lôn, ya Allah." Allahumma ya Ghani, ya Mughni, ya Mughni. Qanaah. Mughni. Ha. Meunyoe hana geubi sifeuet qanaah lé Allah, nyan susah sabe-sabe. Hai tapeuseb lé geutanyoe ubé nyang kana. Sabe-sabe lé geutanyoe han trok bak cita-cita. Pakon han trok bak cita-cita? Karena kita selalu saja tidak mengakui pemberian yang telah ada. Teukeudi na takheun alhamdulillah kan, ka dudoe. Kan phon kon. Nah, nyan teuka tatôb idéh, ka lheueh tabileueng barang, ka lheueh takalon buku, ka tapeutreun. Nyan teuka tapeutreun, tacok kalkulator, tatigon, tigon, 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 tigon. Kiban, hai bah hana laén, alhamdulillah. Nyang brok kan alhamdulillah, bak hana laén. Nyoe meulimpah brok. Hai daripada hana, alhamdulillah. Nyan até tabuka keudè meulimong that. Até ka tatôb kana, mantong tajeuet kheun. Nyan ka talah beungèh. Hai daripada hana, alhamdulillah jeuet cit. Teukeudi meunyo hanjeuet pun peugah. Putra hanjeuet meunyo peugah. Nyan geukheun rasa tak puas. Ya kah? Bulu. Ha, tapi tanyoe harus tabiasakan beuawai alhamdulillah lé. Ha, maka payah tameulakée meunoe, "Ya Allah, neubri keu lôn nyang aman lôn ibadat." Na pih jeuet, na pih jeuet. Asai aman taibadat. Ha, asai aman taibadat, geubi pih jeuet, na pih jeuet. Sabab na, itu nyang peureulée beuibadat. Meunyo lheueh na ibadat, gabée na. Hai, dah tanggung jaweueb. Nyan nan deungoe meunoe ka. Jadi, bék dawa-dawa. Kiban nyang kana, lagée nyan ju ilée. Ha, bék na protes-protes. Aléh pih gohlom na rasa protes, tapi jiwa geutanyoe kan na kadang jiprotes. Seulama jiwa geutanyoe mantong jiprotes, nyan kan taprotes toke. Taprotes Allah. Hanjeuet nyang teuh. Pakon hanjeuet geularang memang. Ka. Wala yasytaghilu bil jami'i, janganlah kamu berbimbang dengan semuanya bahagian duniawi. Bék pat nyang na beuna geutanyoe. Ha? Asai na deuh rupiah, ka peuruh droe. Sabab tanyoe gohlom teuntée ék mandum. Meunyoe andai kata tacok ubena rupiah nyan tatoho ba, nyoe lagée geuyue ba, nyan silahkan. Hana geutab. Sabab lé ureuëng nyang ka geukeurija-keurija dalam donya jameun, nyang geupaké ata nyan mandum untuk agama, geucok ata nyan nyang ka na geujak keubah bak Baitul Mal, biarlah Baitul Mal nyang mengarahkannya. Baitul Mal jameun beuh. Kan Baitul Mal uroe nyoe, Baitul Mal uroe nyoe hana tanoh, sabab hana taeu deh. Ha, dan teuntée bahwa Baitul Mal kiban lagée nyoe, geuh inan deh beuh. Ha, nan Baitul Mal. Ha, Baitul Mal nyan rumoh péng. Tapi bék lé tapeugah rumoh meunyoe bukon. Meurangkang han cocok. Ha. Hana geubi geutanyoe lalai dengan semuanya. Nyoe lagée nyang kana, nyoe lagée nyang kana, nyoe jih mantong. Bék le that jeuneh. Meunyoe teukeudi le that jeuneh nyoe, le that jeuneh jih, kon hai teukafeur ndeuh. Ha, tajok ureuëng bahagian pulan, itu meungeut. Ka kai buet desya jih, nyan ti peubuet desya jih, desya tanyoe ti. Sabab na pangkai jih itu meungeut di ateueh ata geutanyoe. Nyang keu jih nyoe bék sulet-sulet. Meunyoe peureulée peugah, insya Allah Taala, selama kejujuran itu ada, maka bantuan itu selalu sempurna. Meunyoe teukeudi tanyoe hana jujur teuh deungon Allah, nyan adak barangkasoe han jujur cit. Tanpa kejujuran, tidak akan pernah ada kemenangan. Peue sabab? Tanyoe dihantui oleh ketakutan, rasa bersalah sepanjang zaman. Bal yasytaghilu bi amalil akhirah. Nyang beutôi hai syedara meutuwah geupeugah bak tanyoe, donya memang teuka udeb dalam donya tapeulaku ju peue nyang jeuet, seulama jeuet tapeubuet ibadat, tetapi bimbangkanlah dirimu dengan amal akhirat. Fa innaha darul qirar, karena akhirat itu adalah negeri yang abadi. Hakhirun ghadarah, wad dunya hakhirun ghadarah. Sesungguhnya dunia ini tempat yang hina dan tidak ada apa-apa di dalamnya. Ghadarah nyan kan lagée abée, lagée abée pupul lé angén. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yakhluqu khalqan abghada ilaihi minad dunya." Sesungguhnya Allah tidak menciptakan satu makhluk yang pernah Allah Taala ciptakan dan Allah sangat marah kepada makhluk itu, kecuali satu, itulah dunia. Bahwa sesungguh Allah tidak menjadikan satu makhluk yang lebih marah kepadanya makhluk kecuali dunia, wa annahu, dan bahwa sesungguhnya Allah mundzu khalaqaha, mulai daripada masa penciptaan, lam yanzuru ilaiha abada. Dari phon geupeugét donya nyoe lé Allah Taala, hana pernah geuboh yum lé Allah Taala meusideutik. Makhluk nyang geuceula lé Allah, lheueh neupeugét geuceula. Meunyoe teukeudi ka ceula keupeue geupeugét, mampu urusan keunoe. Geupeugét keudroe geuh. Dan tanyoe pih geupeuduek na dalam nyoe, geutanyoe roh. Bék tapeuduek droe teuh. Bék tapeuduek droe teuh dalam ceulaan. Nabi neupeugah, sesungguhnya Allah na neupeugét saboh makhluk dan cukup beungéh keu makhluk nyan, nyang geuboh nan deungon dunia, selama masa penciptaan sampai dengan sekarang, Allah tidak melihat kepadanya sekalipun. Peue makna melihat, Allah Taala hana deuh geu donya nyoe. Kon makna yanzuru nyan, Allah tidak pernah memberi nilai apapun kepada dunia. Meuyum donya nyoe nan teupat bak na nabi-nabi teuka. Dunia ini berharga karena ada pengurusnya. Selama geutanyoe han tatem tamong dalam khalifah, selama-lamanya kita tidak akan pernah ada pengakuan dari Allah. Nyang keu jeuet beungéh keu Allah Taala. Watée mantong na Rasulullah, aman donya. Nah, malaikat Jibril that geutreun. Memang hana geungieng lé Allah Taala, keupeue geujak Nabi, geujak Jibril keunoe. Keupeue geutreun Jibril? Karena na Nabi Muhammad. Ma uroe nyoe, karena na ureuëng ikot Nabi. Malaikat turun karena ada inilah. Kalau seandainya tidak ada yang memuja dan memuji Allah Taala, meusidroe ureuëng hana lé nyang ingat keu Allah Taala dengan sebenarnya, maka dunia ini akan dihentikan. Nyang geugulong ju, nyang ka geugulong leupah. Ha, hana lé teumpat jak-jak. Ha, geutôb keujahatan teungoh lé Allah Taala deungon trok dajeu, lheueh trok dajeu, dudoe geukirém Nabi Isa untuk geupeugöt lom, dudoe reuloh lom. Nyan lheueh reuloh nyan keuh baru trok bak kiamat. Nyoe meunoe tabayang, ha, keu ék taibadat. Buka. Teukeudi donya nyoe treb meumeuteue mantong kiamat. Hana masalah, jadi kiamat, kiamat gitu. Taci timang-timang, tatanyong-tanyong keudroe geutanyoe. Meunyoe teukeudi trok kiamat, tanyoe pat tadong? Nyang kiamat nyan na. Deungon cara nyang tanyoe meuudeb geutanyoe, deungon cara tanyoe meuudeb uroe nyoe. Andai kata kiamat itu terjadi, mizan sudah dihantarkan. Timbangan ka lheueh deuh, hisab dibuka, geutanyoe nyoe bagaimana keadaan? Sigohlom trok teukeudi bak uroe kiamat, ingat ilée ka alam barzakh. Nyoe keunoe geuyue ingat. Teukeudi trok lam kubu neuci bayang-bayang, tajeuet khém mantong. Tajeuet lé geutanyoe peugah haba lagée uroe nyoe lah. Andai kata malam nyoe teungoh taék trok malek mawöt, jaga teungoh teutanyoe kon lé lagée nyoe. Apa yang akan terjadi? Tanyoe ék tajaweueb keudroe teuh, bèk ngieng ateueh gob. Ateueh droe ngieng. Teukeudi tanyoe maté, malam nyoe geujak malek mawöt, nyang bèk peugah han jeuet geujak. Takirém that treuk. Artinya, makna kirém that treuk kon tanyoe kirém. Allah Taala bisa memberikan kapan saja. Jaga teungeut tanyoe singoh beungoh, hana meubeudôh lé lagée beungoh barô. Teungeut malam nyoe tanyoe teungeut nyang terakhir. Putra nyang jeuet tapeubuet malam nyoe untuk tapreh maté that treuk. Tajeuet éh Tuhan, han tajeuet éh. Peue reuncana talawan malek mawöt? Kon. Taduek lam tika musala, han tajeuet duek jiôh ngon kulah. Yo teuh, kong teubiet geunteue jiôh that bak tajak. Nyang paih lam kulah tadi. Asai ka keuneuk gadai seumayang tueng tapi. Karena hana soe teupeue Teungku, nyoe kebodohan nyoe keuh yang membuat kamu itu berani dengan kematian. Teukeudi meunyoe trok lam kubu, ilôn hana kutu'oh bayang, susah, hana, Abu Dok susah. Peudeuh ureuëng ramé-ramé ya intat geutanyoe siat ka takheun ramé ngon teuh lah. Item peugöt samadiyah lé syara teuh, meunyoe teukeudi na hareuta trok 40 uroe. Yak jok nan geutanyoe rata dayah, ubena dayah nyang na i Aceh, yak jok nan yak boh tahlé mandum. Bak dayah jih geujok limong mayam, dayah jih geujok limong mayam, ubena péng geujok mandum. Man padub malam, padub na treb. Ureuëng ka geuéh lam kubu jih dub na treb ka. Peue nyang teujadi bak geutanyoe? Jaga teuh singoh beungoh. Tanyoe hana tateupeue peue droe teuh, soe droe teuh. Kai seumanoe lé ureuëng nyoe-nyoe ka. Kai boh kafan geutanyoe mantong tateumanyong. Dan iseumayang lé ureuëng mantong tatanyong pribadi putra keujadian. Trok dalam alam barzakh setelah mereka pulang, baru tercium nama busuk di alam kuburan. Nyan baru bée hanyut. Nyan ka bée ié ngon tanoh. Tagusuk-gusuk ulée, rupanya lôn ka u dalam, ya Allah. Paki lôn. Tahôi bantu, soe nyang na geudeungoe. Bék ilée tapeugah gob, mak droe teuh han deuh geudeungoe. Tetapi yang mendengar itu iman. Na ureuëng teuingat keu geutanyoe. Nyoe mantong taingat keunoe, sabe-sabe beutingat, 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 nyang ka jeuet geupeugah, "Sering-seringlah engkau mengingat kematian, supaya engkau dekat dengan Allah. Sering-seringlah engkau mengingat kematian, supaya kejahatan itu agak berpindah, menjauh daripada geutanyoe." Nyoe desya teumeuleumpah jai. Hana teuka bayang. Seumbahyang teuka leumpah, tanyoe ka trok dalam alam barzakh, gohlom trok uroe kiamat. Teukeudi tamong dalam neuraka, hana ceurita seunang. Tanpa ada keputusan yang benar, Allah Taala han geujok keputusan nyang beutôi bak ureuëng nyang salah. Taci bayang-bayang, cara meudoa, ho tajak, ho bantu teuh. Teukeudi meunyoe teukeudi ka bak gob, nyan ka gob. hana barang. Hana lé ureuëng nyang tem urusan deungon geutanyoe kon diurôh droe-droe. Nyoe sabe-sabe geuingat, uzkur, ingatlah dengan kematian itu. Nyoe rhot seumangat laju. Rhot seumangat geutanyoe untuk taneuk bloe nyoe, taneuk bloe jih, taneuk andai-andai nyan, andai nyan gadôh. Sapeue andai hana lé. Nyang tanyoe nyang gohlom-gohlom, nyang mantong gadih-gadih, nyang mantong muda-muda, teukoh le andai sidroe. Andai meunoe, andai meudih, nak meulagée nyoe, nak meulagée jih, nak meumeunoe, nak meumudih, nak meumati, kumah hai mandum. Jadi andai nyan boleh. Bak ujong andai, andai ku mati. Apa yang terjadi? Nyan ubena andai bunoe, gadôh ayôn. Nah, itu teungoh muda-muda, teungoh kok le hayalan ni roh teuka. Sabab takira droe teuma muda. Nyan ubena foto aneuk inong tari mandum hi peurumoh tanyoe. Gampông itan tatupat, gampông itan tatupat, nan tatusoe, mumai hana geuh tatupat. Tapi tanyoe tapeugah, nyan lagée nyoe bereh. Peue bereh, oh? Kadang-kadang nyang tapeugah tanyoe bereh ka jeuet karuah, hana meuteupeu. Nah, nyan tanyoe nyang teungoh meunoe nyang ka tacet, tanyoe lagée nyoe tacet, tanyoe lagée jih, nyoe teukeudi hana watée ka lheueh keuluwarga teungoh. Nah, nyan gamba-gamba rumoh kana sajan, lampôh lom na. Pat tapeudong gohlom meupat. Nah, nyan pun na neucet-cet rumoh ju kamoe. Kok brat mo, timang ju. Nyang bulan madu kamoe ho jak. Péng mungkin tiket tak. Tapi nyan mimpi dah, ha. Nyan tenang, teuli dia, ihu lé, ihu lé gentun. Sadar-sadar, dia tacuti dia droe, tenang sadar dah, dia tak. Sadar kau, kau ikut, bukan nama dia. Nyan andai ubena andai keindahan nyan, coba pada ujung daripada andaimu, tolonglah engkau andai-andai sekali-kali. Andai ku mati, apa yang terjadi dengan diriku? Nyan ubena andai bunoe na jadi hana kah? Sabab nyang ka geupeugah, meunyo ka trok maté, maka dialah yang memutuskan segala sesuatu yang telah engkau rencanakan sekarang. Dunia nyoe hana berarti. La asla fiha. Ini dunia tidak pernah ada apa-apanya dari phon geupeuna lé Allah sampai ngon uroe nyoe, kecuali nyang na yum hanya satu, itulah ibadat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanatid dunya tazanu indallahi janaha ba'udah, ma suqiya minha kafiran syurbata ma." An-Nabi neupeugah, andai kata ini dunia punya arti di sisi Allah, sungguh Allah tidak akan pernah memberikan kepada kafir walaupun hanya seteguk air. Nak andai kata donya nyoe na yum bak Allah, sungguh keu kafé meusaboh glah ie han geubi lé Allah, bah beumaté deuh. Pakon geujok donya keu kafé dum nyang peureulée cok ju, karena hana yum. Tapi meunyo meuyum ka han geubi. Gét geujok keu ureuëng ibadat. Gét geujok keu ureuëng nyang tem ingat keu Allah. Tapi han, keu geutanyoe ureuëng nyang jujur deungon aturan nyang geujok lé Allah Taala pas-pasan. Tapi keu ureuëng lawan geuh, mandum geujok. Kacok babeh. Han seb ya haleue ka kuat lah hareuem. Ha, asai ka tanggong jaweueb teungoh ideh cok ju. Geupeusahom lé Allah Taala. Tapi seandainya kalau ini dunia benar ada artinya di sisi Allah, dubna geuboh arti janahan ba'udah, bék meuhai that. Eti ôn sayeuep keurimua. Meukeurimu hana geuh taeu, pulang saja. Dia ureuëng peugah, "Han gapah bak leubeh, pai dua gapah bak leubeh." Nyan peugah dah hana. Gadeng bak cangguek. Purée na bak cangguek, pane gadeng. Na andai kata donya nyoe na yum mantong siôn sayeuep keurimu, bit-bit geupeugah lé Nabi. Keu ureuëng lawan Allah, kepada para kaum kafir, tidak akan pernah Allah Taala berikan walaupun setetes air. Payah ijép ie babah, geupeuhareuem cok lé Allah. Tiep han geujok. Man pakon le awaknyan? Hai karena awaknyan icok ata hana yum. Hana meuyum, cok jok. Barang ka geuboh. Tapi tanyoe mantong jeuet tasong glap, nyoe tanyoe nyoe ureuëng piléh brok-brok. Brok-brok nyang ka jeuet keu brok-brok, Sampah tidak berharga selama dia masih berada dalam tong sampah. Tapi, kami betul. Ha? Broh, selama mantong bak tong broh, nyan hana yub. Nyang meuyum broh bak soe? Bak lat-lat. Nyan lat-lat nyan adak barangkaban, tapeuleueh lam lampôh bungong. Ha, kupui. Teutai jih jak seutée ilmu. Bungong ya teuh jih teutai treuk yub ya seutée meunoe. Ha. Teutap hana yum bak jih. Beda dengan binatang nyang geuboh nan binatang unoe. Unoe lam broh tapeuduek, teutap iteubiet jih jak mita bungong. Andai kata donya nyoe na yum mubacut bak Allah, teungoh han geubi sapeue keupada ureuëng nyang beumaksiat. Man pakon geujok? Karena hana yum. Hana yum broh seulama bak broh. Tapi broh nyan meuyum óh watée ka trok bak pabrik sampah. Nyan meuhai lom kah? Nyoe geutanyoe ureuëng peugét broh nyang taolah, tadaur ulang menjadi dia barang berharga. Cara keunoe. Ileumèe nyan teuh. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue olah. Ma meunyoe teukeudi lé geutanyoe jeuet tagiléng keu plastik tok. Meumantong remon hanya teupeugah. Nyan hana yum broh bak geutanyoe. Nyang keujeuet ureuëng piléh-piléh broh nyoe bak geutanyoe, hana nyang kaya geuh. Nyang gobnyan lé geumeu'en lam broh, geupiléh broh uroe-uroe malam nyang kuto geuh han geurumpok meuseumayang pih óh watée geutimang. Meukeunapa han deh? Lé geutimang geumé pluek aqua nyang na meulhèe boh umpang, óh watée geutimang tujoh ôn. Inan ju leumoh. Hai meudalil, teungoh kiang kuteubiet. Teungoh beungoh geucompang jalong. Han sép yum. Karena hana yum. Pajan meuyum broh nyoe? Di saat kita mampu merubah dia menjadi barang berharga. Kiban cara? Nyang keu lagèe gob peugah. Nyoe tanyoe nyoe teungoh tacok barang murahan, tasonglap deungon bungkusan agama, deungon nilai agama, taboh yum broh nyoe ngon yum agama. Label-label agama, insya Allah dia itu akan berharga. Ni tadi, meunyoe meukat bak payong hana yum, meuthong ngieng dah. Tapi meunyoe meutatsi ipakèk lé cucoe Pak Jokowi, nyan beda hi. Na ureuëng ijok han geujeuet tueng ya. Teukeudi ijok, ha, meunyoe teukeudi na meutatsi bak ureuëng kaya, nyoe kaya geuh. Kaya geuh aju. Geupakèk gobnyan meutatsi meuka-meuka nyang bak payong. Óh watée ka trok bak badan gobnyan, nyan meutatsi nyan hi meuh. Tapi bak geutanyoe ureuëng gasien, meuh hi teumaga. Han cocok. Tiga treuk daulah, nyoe tanyoe nyoe ureuëng meu'en lam broh. Tameu'en lam kawan beunda hana hareuga. Teutapi ambillah ini barang, bék tabeuh, memang ata nyang geuyue cok. Coba engkau daur ulang sehingga dia menjadi barang berharga. Kiban cara ngat na yum, innama a'malu binniyat. Jadikan itu berharga dengan bagus niatnya. Meunyoe ka taniet keu akhirat, beumurah that meuhai yum. Boh trueng, icalok hana yum. Boh trueng, meunyoe teukeudi pui teupin, nyai teupin meusotimang dah. Tapi bangkai ék kapai, iboh trueng meutuwah nyan laén ju yum, dolar ju. Meuhai keudroe. Nyoe bak tapeuék kapai nyan, kiban cara tapeuék ngon soe tameungon beuitem peuék dah. Lheueh iék lam kapai peutreun lom, meuhai. Nyang meudeh kapai lé. Bék, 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 bék jalô, bék, bék jalô, meunyo jalô na tabloe cit. Kiban cara nyoe tanyoe bri rumpok meurumpok segel. Ha, beuna segel SNI, insya Allah nyang kapai hareuga. Tapi meuhana teuma-teuma dipeugah meditasi. Percuma lah nyang geutanyoe jok-jok nyoe, kan hana sebanding deungon geujok lé Allah Taala keu geutanyoe. Walaupun tanyoe nyan ata gob duek, tetapi nyang ka tajok-jok nyan, walaupun tidak berarti bak pribadi geutanyoe cuman bacut, tapi óh watée geuneuk bri lé Allah Taala berharga, hanya Allah yang sanggup memberikan harga. Peureuséh jih kan? Nyoe ibadat nyang na lam donya nyoe, lagée awak mita batée giok uroe saté. Galak ureuëng keu batée giok meunurot ureuëng. Ijeuet lé awak nyang galak, hineuk batée, ijeuet jok aneuk jih mantong. Kabi batée nyan keu lôn, bék lé ka-ikat laén, lagée nyan kabi eunceuen keu lôn, cok mantong keu kah. Hana yum nyan. Ureuëng galak. Meunan cit keu bak akhirat. Bak ureuëng nyang meuyum akhirat, nyan hana yum sapeue donya nyoe. Nyang penting keuteunangan, keupuasan baten. Meunyoe pakat peupuih baten nyan han saban, geukheun lah deungon tatmainnul qulub. Kapan ketenangan jiwamu itu ada? Di saat engkau menghargakan itu dengan harga nyang neuyue boh yum lé Allah. Harga nyang geuyue boh yum lé Allah kon inoe donya. Dunia tetap tidak berharga. Kalau kamu itu dunia, kalau kamu ingin menjadikan dunia ini berharga, maka eksporkan dia u nanggroe akhirat. Asai ka trok luwa nanggroe, meuhai mandum. Nyoe ngon peue taba nyang keuneuk peugah. Barang ka na baju-baju teupeue. Merek putra tabu. Nyoe kan payah tamusyawarah lom, tapi bèk trép-trép tamusyawarah. Ha, bèk até hana soe bloe lé singoh, baru nan-nan nyoe. Ha, nan hana payah meuci-meuci ta, asai lagoe jok ju lé. Ha, kiban nyang paih. Artinya han paih that ngon nan ikhlas. Sabab barang termahal, nyan merek jih ikhlas. Meunyoe tatem tuléh mukhlishina lahuddin, mahai ju-ju. Nyoe tanyoe kan, han cocok. Ha, ikhlas nyan hana peue-peue. Barang kapeue jih, rhai lagoe ilèe. Ha, teuka lagoe teungoh carông keudroe. Ha, tatong puléh keudroe teubacut-bacut. Yang penting beutatem peubuet, insya Allah pasti akan ada keberkahan. Na ulang ni. Nah. Pri ni. Wajah gula aku. Apa dua? Oh, ka poh 10 kata. Ha, ka 7 minit. Oh, TV kah? Na pertanyaan ni na? Ha, Putra. Nah, biar lewat dulu. Kena ada doa, Allahumma ya Ghani, dia sembahyang. Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Muqim, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud. Nan tak Ha, dalam kitab lain, meunan pih geutuléh. Mana pih apa? Maka putih leubeh gét tameudoa karena dia ngon ikat ngon ayat khuliqal insanu halu'a. Sehingga dia baru keubunuh. Ya. Iban. Tatamah. Jadi nyang ka geutuléh dalam kitab nyan, peue teungku nyang tuléh nyan leubeh hayeue geutanyoe? Ha. Igat nyan lé geutuléh memang lagèe nyan. Geutanyoe pane lagèe nyan. Ka tapeugah keudroe, tapi ata peulagoe, tapi ata surah. Hai, kan meunan. Jadi lé ulama-ulama nyang arif, nyang na dalam kitab, ha, Putra na ni dalam kitab Tazkir, nah, dalam kitab Azkar, nyan doa jih, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, bi ta'atika, bi fadlika amman siwak, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Adakah itu salah? Tidak. Jangan oleh. Nah, pi tahu tu. Namanya hana pakai, ibu pakai. Anaknya, tak perlu nak. Sampai abang Bawi pakai ni, mana ada telefon urang. Nyang hana pakai lagi, boleh. Jadi, nyang na dalam Al-Quran, "Innahu aghna." "Innahu huwa aghna," bahwa sesungguhnya Allah, Dianya Allah yang mampu memberi kaya. Bak ujung ayat, "Wa aqna." Aqna, ngon kaf. Aqna. makna nyan putra. Allah juga yang memberi kecukupan. Jadi, 'oh watèe tameudoa, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud," ya Allah, neupeukaya lôn. Meunyoe talakèe kaya tok, pakon ilakèe keu kaya, kan hai deh mantong gasien. Tapi 'oh watèe ka geubri lé Allah Taala nyang leubeh lagak, tanyoe lheueh talakèe keukayaan bak Allah, beutatem lakèe sit bak Allah, "Ya Allah, meunyoe ka neupeukaya, neupeusép." Sabab meunyoe lheueh kaya hana akhna, teutap han sép. Watèe geukheun kaya, kiban nyang kheun kaya, hana lé peureulèe peulaén. Lagèe dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah, wallahul ghaniyyun 'anil 'alamin." Hai manusia, beurangkaban hebat gata, gata gasien. 'Et na ukuran gasien hana sapeue na. 'Et na hana sapeue na, cit sapeue tan. 'Et na ukuran tan, meudroe teuh han. Nyang na tok Allah. Wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah lah yang terkaya daripada semuanya. Nyang keujeuet tanyoe keu hôi, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id." Nyan kalimat nyan, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid." Ya Allah yang kaya, yang terpuji. Ya Hamid, ya Mubdi. Makna putra Mubdi, wahai yang memulai segala sesuatu. Bada'a, Mubdi'u. Allahumma ya Ghani, Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'in, wahai yang menolong. Ya Rahim, ya Wadud. Wahai yang maha kasih sayang, lagi yang maha sangat murah. Neupeukaya lôn, ya Allah, deungon nyang halal. Pakon geulakèe nyang haleue? Sabab meunyoe bak ata nyang hana haleue, nyan dak beurangkaban jai teutap gasien. Hana sah miliki. Geulakèe nyang haleue. Neupeukaya lôn, ya Allah, aghnini bihalalika an haramika. Neupeukaya lôn daripada nyang haleue, ya Allah. Bèk neujok ata nyang hareuem. Neusaréng lé droeneuh, ya Allah, neujok nyang paleng gleh, nyang putéh gleh meunurot droeneuh, nyan neubri keu lôn, ya Allah. Oleh nyan, meunyoe teukeudi dalam doa nyang laén lom, nyang doa ureueng nyang teuh-teuh nyan, nyan hana lé geumeudoa deungon kaya. Ya Allah Taala, kayakan aku dengan diri-Mu. Allahumma aghnini bizatika, bizatika wa karamika. Ya Allah, kayakan aku dengan diri-Mu. Ilôn, ya Allah, droeneuh dong na, nyang laén jok boh. Mai tanyoe hai lom keunan. Ha, na geujok wan bheb dawa. Ha. Oleh nyan lom. Tawa bak that, akhna nyoe peunteng. Tapi até takheun bunoe bihalalika an haramika, nyan na itamong akhna, tapi paham. Biasa, meunyoe bak ata nyang haleue that. Barangkadup geujok puai. Teuma nyan ka tergantung sifat qanaah untuk lawan bulu kon qanaah ujong. Tamak, mengobati tamak itu dengan qanaah. Makanya tanyoe geuyue meudoa, "Ya Allah, neupeukaya lôn dan neupeusép deungon ka neujok nyan." Kubu ngat tareumpok peubuet ulai. Nyan hana lagèe-lagèe thot. Yang jelas kan, geutanyoe biet-biet lagèe tajak. Tajak keunoe hana tapeuna, nang keujeuet bèk tajak meudawa, hana toba teuh. Geutanyoe tajak keunoe lam donya nyoe imé lé ureueng. Watèe ban trok u donya nyoe geusambot lé ureueng. Dan nanti pada suatu ketika, pada suatu ketika, kamu akan kembali disambutkan orang. Lahé u donya, tajak, ukuran leumoh, payah geutapueng lé ureueng. Geutapueng, geupeulimbot, geubri. Pajan keujadian lagèe nyan, na sigoe treuk, até maté. Até maté, manyét geutanyoe ibeuet lé ureueng ramé-ramé, ipeujok, na ureueng teurimong. Hase, kan gohlom na lam seujarah manyét treun keudroe lam kubu. Na ureueng ramé keuneuk treun keudroe. Ha, geutilai jaga pai, geutreun trok keudeh geuéh lom. Ha, na. Ha, nang keujeuet keuneuk peugah putra, jangan sombong. Ha, geupeulét lé geutanyoe berbuat yang salah.